Ó báiyain, ó báiyain soó, furi zaigói, 2000 góror uore furi giyói, ó báiyain. Hé cíkka loi añáráre diyé maa boin baf báiyain hoçé zaibo? Ó Allah, ó Allah, tui no dogór de Allah, añára etó mikká tukká ocánti, noóile furi zargói Allah, noóile furat di féler, noóile ikká tikká, noóile rasta rasta, ar hodin Allah, añáráre tui endilla hostor mazé rakíbi Allah, ya Allah, tui añáráre ekkán suk tuli saá san Allah. Báiyain, soó hodún maincór e hálot, aijja e manúic hoçé zaibo de, ki hábo, ki loibo, cít hále. Please video gán share goró báiyain. Ar faródde dekíle ek thiañ dui thiañ onoráttu modot goittó mone hoódde dekíle báiyain, ottú zibá lombor asé, ibár mazé call gorí. Kessú gorib ganda, kessú masum fuain guragara asé de, ítararé dua. Hána ítara óile hába fari fain. Onorá kessú musaada óile goró báiyain. Allah, Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añárar mastor Nur Kamal sáb, onek kena gorí añárar mozlum koumor inor e hálot inor ekká onek kena asé. Añárar dec bidecor mazé zedún niki añárar Rohingya báiyain ókkol asé, in beggúnore zanai de, alhamdulillah. Hás gorí añárar mastor Nur Kamalor sábor mehénnot loire, eçé kembor mazé no faide hénde jinis nái. Ki maiyafuain biya diya buli, ki gorib gundare modot gora buli, ki biyarimmare modot gora buli, ki mosjid madrasa modot gora buli, mosjid madrasa bañdá, hefzohana, moktob in bañdá, onor zoriya honó ekkán ham no de, alhamdulillah, eçé nái. Te añáre hobar kene gori meherbani gori onor asé. Zedún niki fura musolman fura duniyar mazé asé, beggúne share gori dile beci behétor óibo. Mor hás gori mor aziz Rohingya báiyain, zetará decor baáre ar de bútore asó, onora soó, eçé kemra zeddur cover gore zeddur diya. Tarfore roidolla buli asé, agagura onor roidolla muckil de, onorattú saf no de, roid fore de. Te kemra zeddur cover gore zeddur fura furi giyé diya. Ehón tokriban uggwá maincór loi doriya goillám de, 1600 foijjonto family fura giyé goi. No tarattú háibolla bát asé, no findíbolla hoor asé, zattú ziyán accíl yían foran nán loi zumut diyé de bana findór gín loi. Te acá gorí báiyain ókkol onora kessú fuaindolla hoor soor loi, híndilla maiyafuaindor family, maiyafuaindor fordar hoor loi, burka loiyóre letin aiyé faro báiyain, híndilla hoor soor loi faro. Onora e fuaindottú táibolla hombol, findíbolla hoor soor, e maa boin de fordar bútore tákibolla, fordar sára tákibolla no burka, no tañí, no bazu. Zar zar gari gán loi tete niyoli giyé de. Zo onora zeddur kemra fain, kemra ma iye zeddur bolke dahá no zar. Añár kemra heddur no sader. Eddur foijjonto fura ari diya. Te acá gorí, hás gorí, mastor Nur Kamal sáb, one beci beci koumor hédmot goijjó, mozlum Rohingya koumor hédmot goijjó. Onor hotá loi házar házar maincé de asé, eçé asé. Beci beci ham ókkol gorí diye Allar rahámot, gorí no de ham nái. Acá gorí e ham mane one de asé hámaha. Añárar fura Rohingya báiyaindor hañsé hañsé foóñsai foóñsai e ham mane modot goríba buli acá gorí. Ó bazi ókkol, ó mor baf ókkol, báiyain ókkol, hotá de no aiyér bazi ókkol, in dekíle asá duniya, hoito asá duniya baf ókkol. Ó mor bazi ókkol, in de hotá de no aiyér baf ókkol. Acá gorí onora zene faro héne, ó báiyain, kessú kessú modot goríba buli. Fuaindor hoor soor, maa boinor hoor soor, e cítor hoor soor. Te onora modot goríba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.